Doğalgaz faturaları bu sıralar en çok dert yandığımız gider kalemi. Peki bu gideri biraz daha düşürmek mümkün mü? Aslında evet, ama işin uzmanından dinlemek gerekiyor. Hiç ısınamadık. 330 lira falan geldi. 155 lira elektrik geldi. Yani Nasıl ısınamıyoruz azalacak da. bu doğalgaz faturası? Isınamıyoruz da. Bilmiyorum nasıl oluyor. Yani yükseltiyoruz, çok geliyor. Düşürüyoruz, düşüyoruz. Efendim ne kadar geldi doğalgaz faturası? 335. Tasarruf sağlamak için neye dikkat Yüksek ediyorsunuz? yakmıyoruz ki zaten. Çok normal yakıyoruz. Kombi kendine yakıyor, biz cebimiz de yakıyor gülüm ya. Daha ne olacak yani? Uzmanlara göre 22 dereceden sonra artıracağınız her derece faturaya %6 ek yük getiriyor. Bu nedenle önlemlerin en başında yalıtım geliyor. Diğerleri ise Radyatörlerimizin önünü en az 40 santimetre boşluk bırakacak şekilde koltuklarımızı koymalıyız. Radyatörlerin üstü ve etrafı mobilya ve mermerlerle kapatılmamalı. Kombilerimize mutlaka her yıl bakım yaptırmalıyız. Güneş enerjisinden de faydalanmayı öğrenmeliyiz. Gündüz perdelerimiz açık olmalı, geceleyin de sıkı kapatmalıyız ve radyatörlerin üzerinde de perde olmamalı. kombi kullanımında yapılan hatalar faturaların kabarmasına neden oluyor. Gece yatarken kombiyi kapatıp sabahleyin kombiyi açarsanız kalktığınızda zaten ev soğuk olacaktır. İkincisi de tesisatı yeniden ısıtıp rejime sokuncaya kadar harcadığınız enerji ekstra bir enerji. Biz ısımızı sabit tutmaya çalışırsak daha az enerji harcarız. Havalandırma çok kısa süreli olmalı. Açıyor, bir unutuyor, umrunda değil. Ondan sonra yakıt parası. Burada tasarruf edeceğimiz her ne kadar hane halkından olsa da genel toplamda ülkemiz ekonomisinden çıkacak fazladan para demektir.